tinggal bikin tas ini namanya kunci. Jadi yuk langsung kita review. Yang pertama itu ada karet lampu. Ini tuh biasanya aku bawa ya guys ya. Soalnya kalau pakai jilbab nih ya, pakai jilbab aku tuh sebelum pakai jilbab tuh harus pakai karet dulu. Aku juga ada sisir. Yang ketiga itu ada dompet. Ini permen aku banyak banget. Koleksi permen ini sering banget. Ini aku mau review dompetnya ya guys. Itu dompetnya yang biasanya tuh kalau nggak sama ke kantor uangnya, kalau nggak ke kartu ya aku ambil sendiri di sini. Itu ada foto dari KTA. Taruh sini soalnya biar gak hilang ya kan. Secara uang itu tinggal